Sa Palemia ua faamama ua uma lona taimi. O i la lea na tupu ai le vevesi. O le vevesi ia e afua mai i le faagaulemalie o Maikeronesia. Manatua foi, o totonu lava o le Forum e i ai ia faalapotopotoga tetele nei e tolu. O le Maikeronesia, aofia uma ai ia atunuu ia i Matu. Tele o motu nei sa i lalo o le vaaiga Amerika. Seivagana Nauru ma Kiripati sa i lalo o le vaaiga Ausetalia. A o tagata pei lava o tatou, ia, e mix lava foi lele foliga. O le isi lena vaega tele. Le isi vaega tele o le au Melanesia, latou atumotu uli ia e aofia ai Papua New Guinea, Solomona ma ia, Solomona ia ma o ai le isi motu na atoa i ai le tolu o latou ia ma tatou Micronesia. E fai la ia si toatele o i tatou le au Polynesia, e toatele la le au Polynesia. E mea na tupu i le isi fonotaga, na alu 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 maulaga loa le tulaga lea, e tatau ona toe foi le Forum tulaga na i ai muamua. Tulaga na i ai muamua, e tasi lava le faalapotopotoga, Forum, e aofia uma ai lava ia atunuu uma. Te i lea ua faatu i totonu o le Forum faalapotopotoga a atumotu laiti. Ia, fai le latou faavae, e le aofia ai Samoa, ua fai sina laitiiti lapoa. E le aofia ai ia Micronesia, Federated States of Micronesia. A la e aofia ai isi atumotu o Micronesia lapoa, o i laiti. Ia, ese le Micronesia, ese le Melanoa Vanuatu, toatolu. Lona uiga la, e tolu faalapotopotoga ua i ai, Micronesia, Melanesia ma atumotu laiti. I le taimi la lea, e lua ia atumotu e le qualify ma le FSM, fai si lapoa feoloolo, a o isi la atunuu o Micronesia tai pei o Palau, Marshall Islands, ia latou la na o lea e i le vaega lea small island countries. Ae tusa la o Tonga, Samoa ma Federated States of Micronesia, e le i ai la ni faalapotopotoga. O i ina tonu la na mafua ai ia le pepa na ou avea i totonu i le isi fono, sili ona soloia uma ia faalapotopotoga nei, ae toe foi i le Forum. Ua tele mea mau kagamea o le fai o vaega eseese. Lea na mafua atu ai le vevesi i le filifiliga lea o se Secretary General mo le paeaiga lea e faagasolo nei. Matou fono ai ia le Forum ae Zoom. O lea ou te manatu o le April 2020. Sa faatu mai ai loa ia le sui o Marshall Islands, le atu Malesala, o latou e avea ma faauluuluga o le Forum. O le faafitauli sa i ai le atu Malesala, o lea e i ai le latou tagata e pule lagolago, A aumai loa la ma le isi latou tagata lea e pule, o lona uiga ua dominate. O lona uiga ua ave uma e le atu malasala ma luga i le vaega lea o le atu Micronesia ia tofiga nei e le tatau ona tupu. Ia o i la lea na tupu ai loa le faalavelave. O le tatou mau foi lena, e le tatau ona ave uma e le atu malasala ia tofiga nei e lua. A na faapea la e logosaia e le atu malasala, faapea foi ma le Micronesia, ae aveese loa le a foi le pule fai e se isi atu motu, e manu e malo. A o le faalavelave la lena lea ua tulai mai, ua lua sui mai le atunuu e tasi. Ia ua alu alu alu, amata atu i le 12 i le aoauli, ae ta le 3 i le vaveao o le isi aso faatoa uma ia le fonotaga. Ua fai si malosi tele o finauga. E manatu e lelei ona toe tolo le mataupu, aemaise o lea e agi pea le faamai. E fai la i le fono e fai Fiti, ma le manatu e fai le fono na i 3 masina. Ia, ua le mafai lava ona oo le fono i Fiti, face to face. Le fono la lea faatoa usu nei, e faapea o i ina e faatoa fai ai loa le filifiliga, ae faaauau pea e le pule o i ai nei mai Papua New Guinea ia le puleaga. Faifai lava le matou talanoa, ia, ua vevela foi lele ua alu i luga le ia, ona iu lava lea ina fai le palota. Ae sa i ai lau tautalaga na fai. O lau tautalaga na fai e lapatai ai ia le fono. O lea ou te matau, e agai uma ia manatu. Muamua o se mea matagofie le ave loa o le avanoa i tatou uso ia mai Matu. Lua, e tatau ona tilotilo lelei ia le Forum i agavaa o latou ua talosaga. Ia, o si au mataupu la, e i ai le mea tolu lele o pisa e asiasi. O lea e i ai le manatu a tatou palota, e leai ni polokiki e aumai i totonu. E leai ni polokiki e aafia ai. A o lea la o le a ou fai atu, e le mafai ona tatou see ese ma le mea lea sa matou avatua i fonotaga e pe 10 ea muamua atu. O lea ua vaevae le tatou vaega i vaega. Ese le Maikeronesia, ese le Polinisia, ese le Melanesia. E faigata tele ona tuu le mea lena. Ua leva ona matou talatalanoa atu ai foi e tuu mea nei o faiga vaega. Ia, ae outou manao lava e fai. E matua faigata tele ona le oo, ona le faavae ai le palota. E leai lava ma se isi o isi taitai na pekia le mea lea ou te fai atu ai. Ia matou alu loa i le faiga palota. E la le, e pito toatele atu ia motu o le Polynesia. Ae pito e le itiiti atu ia Melanesia ma Micronesia. O le mea la ua tupu o le sao. Ua omai ia isi, ua omai isi Melanesia e palota mai ua latou iloa e malo lava ia Hamlet. Ia, o le tulaga la lena lea na i ai. Uma loa ua taunuu tonu lava le mea sa ou lapataia ai ia i le mea lea o le vavevave. Ae ana faapea e tolotolo i se isi 3 masina pe a, ma ua oo atu i ai ua agai ia mafaufauga i le itu matou. Aua o lea ua uma le Polenisia, uma le Melenesia, Ae toe ala o nai uso ia mai i matua tau na oo i ai le faasologa. Ae a oo loa ina fai palota ae tu loa le vaega i le mea e i ai, polegesia i le mea e i ai le latou sui, tu le melegesia i le mea o i ai le latou sui, o i ina e oti atoa ai mea. Ua polokiki loa le faaiuga. Ia o le tulaga la lena, lea la na i ai, uma loa le faiga palota, toeitiiti lava pau mai le lagi, faafetaia lea, faafetaia, aemaise lava le vaega ia e matou. Fiafia, manaia le faiga o le palota. E le i atoa nai vaiaso e matou fono atu, leai, matou tetema. E i ai la ma Kilipati.